Horas, bersama Sita Temunan lagi. Kali ini kita membicarakan tentang gelar dalam haba tahun menurut kecerdasan dan kelakuan seseorang. Juga menurut Harajona, Hadatuna, Hagurona, Dohot Hatuanona. Satu ima datu panusur. Molo di hutani halak on mana di datu feng shui. Hamolonon ima mendesai jabu huta dohot parikna. Asa onang disipak dolok. Nomor 2 ima datu pagar do tawar. Biasana molonga diboto datu pagar diboto ma do tawarna. Diboto do tong manu getung. Dang dioloi datu paura dongan datu. Jala diboto do majaha pangalawan ni jolma. Nomor 3 ima datu parsili. Pandai menggana parsili jala menurungi parsili. Sadala do parsili tu si paibar. Molo datu pagar dang tolak nabe manawar digorama datu parsili. Ikon manggana parsili do jala palao si paiber. Idu alana molo diladang adong gora-gora dang tur dialusi. Soto ngadong napalao parsili. Ai itur olo do bali sahi ni halak napalao si paiber itu na mengalusi. Nomor 4 ima datu penduduk. Datu padudu ibu itu do ede-ede ni tunggal panaluan tonggo-tonggo gosi-gosi dohot padalani bindu matoga diboto mangarasa de sanawalu gabi bindu matoga. Nomor 5 ima datu parmanuk. Marsi suru ido maloni datu maja manuk Jepang. Nomor 6 ima guru bisara. Ia hada tunu tibo ima guru bisara. Diboto mangalat horbo sati. Guru bisara sadalama dohot pargosi. Nomor 7 ima guru sinaingan. Hamalwana tu guru bisara hampir sarupo. Ibarna guru sinaingan diboto majah parlangitan dohot manangkal aji-ajian. Moloon datuon si terdangoma. Nomor 8 ima guru perpasagizang. Sarupa dohot guru bisara alai molo guru perpasagizang si terdangon jala gumodang do manurati pustaha dohot pature parbiusan. Molo dong guru perpasagizang dihutai dan olo guru bisara menandangi yang goso ala dijo guru perpasagijange. Nomor sia ima guru siopat pusoran. Nunga dibana be hagurun hamoraon habigun dohot harajaon. Datuor si terdangon. Ala ibana gumodangan do pature hutana. Nomor 10 ima tuan. Idok tuan nong hea do ibana lautu surgo marguru. Jala adong parbinotan nana suarong dope di luar na hinan di ibana. Jala takas do habigun hasation hamoraon harajaon ni tuan suri mangaraja. Ala haguruan ni ibana. Alani di bana haguruan di haba tahun. Dia tusido parbiusan horbo sakti do parjabaron. Jadi omanu tibo di haba tahun gelar ima tuan. Jadi aka opung nise mana adong gelar na tuan. Sai di jalomai ias ni roha oras.